kita massola nasangki'. Salama' sitammu lan te lu ba'ba kamasussan. Muiraka ta lan a'gan kamasussan, apa nenne' bangki' tu rampo sipakatana lako misa' na misa'. Den te pira-pira tonnoron sara' la tangkaran lan te makaroen totemo. Apa dolo la kupokatu kua, mekatabe'pa' lako kita massola nasangki' dikua, be melo ke tatorro rapa' pasakattu. Na dipamula te ibadah penghiburan ma'palangan lakkian lan te makaroen totemo. Mekatabe'na' lako olona, olo mala'bi'na to ma'parenta. Mekatabe'na' lako Ibu Pendeta, Penatua dan Diaken, sa'buran Majelis Gereja Jemaat Tiromanda. Mekatabe'na' lako torroan ambe' sia torroan indo'. Mekatabe' dukana' lako torroan to mangura. Den te pira-pira tonnoran sara' la ta'angkaran lan te makaroen totemo, lan te lu ba'ba tamanan allo, ibadah penghiburan almarhumah Agustina Rante, ba'tu malute disa'bu' nene'na Elis, tanggal 7 Januari 2026. Tonnoran sara' ma'pempissan, iamotu marassanmo dipatengka. Na tonnoran sara' ma'penduan, iamotu ibadah tu la napimpin Ibu Pendeta dari Klasis Sase Utara. Tonnoran sara' ma'pentallun, iamotu peuangan natura. Tonnoran sara' ma'penna'pa', iamotu kada mali' jio mai keluarga, tu la nabawangki' torro tomatuanta Bapa'na Predi. Tonnoran sara' ma'pellima, iamotu istirahat, dan keenam penutup. Kita kembali kepada tonnoran sara' ma'penduan, iamotu ibadah tu la napimpin Majelis Gereja Jemaat Tiromanda dengan waktu dipa'bengan. Lako kita mintu' sola nasang, maikomi ta pada-pada unnangkaranni tu nanian kombongan 402, Kuanga' tu pela'bakku. Tapopenani penduan. Tomatua sia siulu' sola nasang, tapatongan kumua iatu pa'tunduanta umpotete sanganNa Puang tu umpadadi langi' sola lino. Narampoimorokomi kamaturu-turuan sia kamarampasan dio mai Puang Matua Ambe'ta, sia Puang Yesu Kristus sia Napanganta'na Puang Penaa Masallo'. Sia lako duka kalemi. Baenan kada umpatu a'gan tolino lan mai Pa'pudian 31 aya' 10 sae lako 15. Ta pantan-pantan perhatikan manu tu liturgi. Belanna rosso inaa anna malanmo tu matangku, sia langga' tu sunga'ku sia kaleku. Belanna kamaseina, o Puang, belanna lanna' kamagiangan. Belanna sabandappi-dappi'na sunga'ku napobua karossoan sia rondon bala batu tu tau katuoangku napobua kasumarroan. Apa mati' kalemi kunii sande, o Puang. Melo ke batta'komi sia kalebu penaammi, e kamu mintu' to urrannuan Puang. Nanian Kombongan 166, Ma'apai e penaangku. Kita berdoa untuk pembacaan dan perenungan firman. Dari pelataran duka ini, ya Allah, bersama dengan semua keluarga besar dari orang tua kami, almarhumah Ne Elis, kami datang membawa kehidupan kami dalam kerendahan hati, dalam pengakuan bahwa kami semua terbatas di hadapan-Mu, bahwa tanpa Tuhan kami tidak dapat berbuat apa-apa. Bahkan tanpa Tuhan kami bukanlah siapa-siapa. Karena itu, biarlah lewat setiap kesempatan menghadiri rumah duka, kami semua diingatkan akan batas hidup kami, supaya kami tahu bagaimana merendahkan hati dan diri kami di hadapan Tuhan. Kami belajar bergantung sepenuhnya hanya kepada Tuhan, termasuk lewat firman-Mu yang bersama-sama akan kami baca dan renungkan. Kami percaya, Tuhan, firman-Mu inilah yang akan menjadi kekuatan, penuntun, terang bagi kami, menolong kami untuk tahu bagaimana kami harus hidup sebagai orang percaya. Terlebih kami percaya akan menjadi kekuatan, penghiburan bagi segenap rumpun keluarga di tempat ini. Beri kuat, kemampuan, hikmat bagi hamba-Mu dalam menyampaikan firman-Mu. Biarlah firman-Mu ini sungguh boleh menjadi berkat bagi setiap yang mendengarkan. Kami siap, ya Allah, di dalam Kristus Tuhan kami. Kami berdoa kepada-Mu. Amin. La tabasa tu kadanna Puang, kupasakka' lan mai Injil Matius, pasala' 2 angka 13 sae lako angka 18. Matius pasala' 2 angka 13 sae lako angka 18. Kadanna Puang, Yusuf sola Maria umpallaianni tinde pia'-pia' lako tana Mesir. Male nasia tu to patanda-tandan, nakita tindomi Yusuf tu misa' malaeka'na Puang, nakua, "Millikko, ammu alai tu pia sola indo'na, ammu pallaianni lako Mesir, ammu torro dio sae lako kukuammu, belanna napengkali-kali Herodes undaka' lalan la umpatei tu pia." Millikmi namale ussolan bongi tinde pia sola indo'na mallai lako Mesir. Torro bangmi dio sae lako matena Herodes, kumua anna sundun tu apa napokada Puang, tu sun dio pudukna nabi, kumua, "Dio mai Mesir kunii untambai tu anakku." Undinna tonna issanni Herodes kumua napakena to patanda-tandan, lendu'mi sengkena, nasuami tu tau lao umpatei tu mintu' pia'-pia' muane, tu lanna tondok Betlehem, sia lan mintu' lili'na, tu ma'angge' 2 taunmo dadinna, naagian dio mai tu mangkanna napesumpu lako to patanda-tandan. Tonna iato sundunmo tu apa napokada nabi Yeremia, kumua, "Den gamara dirangi dio Rama, tangi' sia bating merio-rio tongan. Iamotu Rahel umbatingi anakna, natang pakarang-karanganna, belanna pa'demo tu anakna." Amin. Angge indemoto tu kadanna Puang mangka tabasa sia tarangi sola nasang. Iate pa'basan iate ke takilalai, sitonganna diala lan mai pa'basan lan minggu terakhir tahun 2025, pa'basan allo Minggu, bacaan hari Minggu terakhir di tahun 2025. Jadi, ia bangsia tu tema iato tu la kupake mendadi tema pa'nannunganta lan te kasipulunganta totemo, ungkurre sumanga'i tu pa'kamaseanna Puang, atau mensyukuri kasih setia Tuhan, dengan bacaan yang sudah kita baca dan dengar bersama-sama. Jadi, ketika bacaan ini yang saya pilih untuk kita pakai bersama dalam perenungan pada saat ini, saya rasa pesannya cocok sekali untuk dijadikan perenungan penguatan secara khusus bagi semua rumpun keluarga. Pa iake tema tu dirangi, tu dikua ungkurre sumanga'i tu pa'kamaseanna Puang atau mensyukuri kasih setia Tuhan, bisa duka bu'tu pekutana ke lan a'gan susi tu dadi totemo. Kira-kira apa tu la dikurre sumanga' ke sementaraki' mapa'di'? Ba'tu umba la dikua ma'kurre sumanga' ke sementaraki' sumarra'? Sementara dadi tu a'gan masussa. Bisa bu'tu pekutana susi to. Apa biasa duka ke den pergumulanta, ba'tu ke marassanki' untingayoi tu a'gan mapa'di'. Na den tau kuangki', agi-agimo to tu tumangi'. Ba'tu nakuaraka mane susi bangri to, menurruk-urruk tonganmo tumangi'. Susi tae' bangmo harapan. Takua duka mipebali, iona tanniara iko ba'tu tanniara kamu unnalami. Ba'tu tae'para to mialami. Miolai duka palako mimane tandai umba tonganra susi tu pa'di'na. Biasa dikua susi to ke seolah-olah pergumulan kita diremehkan, pergumulan kita dianggap enteng atau dianggap tae' siara nama'apa tu jo. Pa kita tu unnalami, tasa'dingan kumua inang mabanda'. Ini sekaligus mau membenarkan ungkapan bahwa memang mangkapi diolai te mai apa biasa tamane bisa ma'kada, tamane bisa ma'pakilala. Mangka tonganpi dilendui tu a'gan mapa'di', mabanda', tu kamasussan ba'tu kamapa'diran, masalah-masalah kehidupan. Tamane bisa mengerti tongan pergumulanna to senga' ba'tu padanta ma'rupa tau. Biasa iapi tamane bisa ma'pakilala to, ke inang mangkamo diolai. Tapi sekalipun sudah dilewati, ternyata kita tetap tidak bisa betul-betul memahami perasaan atau pergumulan yang dialami oleh sesama kita manusia. Apa sisengaranno ke kita tolino na Puang Matua. Tae' o talangkoi kumua terbatas tu Puang Matua lan tarru'i tu lanna penaanta. Sebagai pemilik kehidupan, sebagai pencipta alam semesta dan seluruh yang ada di dalamnya, natandai sia nasa'dingan, bahkan la'bi napahang ia Puang Matua tu lanna penaanta na kita. Tuhan lebih tahu dan lebih kenal yang ada di dalam hati kita, bahkan melebihi diri kita sendiri. Tapi tidak seperti itu dengan Allah kita. Memang Dia yang menciptakan seluruh isi dunia, Dia pencipta kita, tapi harus kita beri catatan bahwa Dia bukanlah pencipta yang jauh, yang tidak bisa kita jangkau. Dia tidak bersikap seperti bos besar yang sulit ditelepon, atau yang tidak angkat telepon ketika kita hubungi lewat doa. Tae'ra nasombong, tae'ra naboko'iki' ke metambaki'. Dan itu dibuktikan oleh Allah lewat rasa empatinya, lewat solidaritasnya, lewat belas kasihnya, napapayan Puang Matua tu penaa melona, tu pa'kamaseanna lako kita sola nasang, ullendui karampoanna Puang Yesu tama te lino, iamoto tu mangka tapakaraya selama bulan Desember, tapakaraya kumua mentolino tu Puang Matua. Saya kira ini semakin memperjelas bagi kita semua bahwa ketika Allah yang Maha Kuasa memilih menjadi manusia, berarti inang la napapayan lako kita sola nasang kumua unnala tongan dukai katan lan kamasussanta, lan kamapa'diranta, naperasai duka tu pa'di'na tolino, nasa'dingan duka tu pengalaman-pengalaman kamasussanta, napotangi tu tangi'ta, naposarro tu sarrota. Supaya besok-besok kalau ada dari kita yang merasa tertolak oleh orang-orang di sekitar, bahkan mungkin oleh keluarga sendiri, kita bisa langsung ingat pada kasih setia Tuhan. Mangkamo napadolo Puang Matua tu pengalaman susite, ullendui kasaeanna tama lino. Besok-besok kalau ada dari kita yang juga merasakan kesusahan-kesusahan hidup, atau mungkin ketika kita berdoa, lalu kita merasa bahwa Tuhan tidak menjawab doa kita, takuami ma'kada, umbara nanii tu Puang Matua, massambayangna' allo bongi na takua to nasa'bianganna'. Kita bisa langsung mengingat bahwa Tuhan sedang ikut menangis bersama kita. Besok-besok ada dari kita yang merasa terhina, merasa direndahkan, dimaki-maki, kita bisa langsung ingat pada Yesus yang sudah lebih dulu menjalani itu semua, pada keluarganya, pada ayah ibunya yang sempat ditolak, dipakario-rio duka. Nakua pa'basan Ibrani dalam minggu terakhir juga, di hari Minggu terakhir 2025, nakua iatu Puang Yesu nasangai kalena siulu'ta, iake kita Toraya dikuangkuai to sangserekanta, yang artinya betul-betul nasa'dingan tu kamasussanna siulu'na. Napakilalaki' te kisah hidupna Puang Yesu, Anta batta' sola nasang, anta matoto' ullingkai te katuoanta lan mintu' pergumulan. Terutama susitu natingayo keluarga totemo, keluarga besarna almarhumah Ne' Elis. Saya tahu tidak mudah bagi kita, bagi keluarga, ketika ditinggalkan oleh seorang ibu, seorang nenek yang telah melahirkan, membesarkan, ditandai tu pa'kaboro'na indo', nene' lako kita sola nasang. Na iake natampemi tu banua, susitu senga'-senga' disa'ding, saba' seperti saya yang sudah kehilangan ibu, setiap kali pulang ke rumah, susitu ta'bang tu mungkin seperti kehilangan semangat juga ketika memasuki rumah. Ke dikua kumua, indo' tu pa'demo. La tapatongan sola nasang kumua, napatongan mintu' keluarga, kumua iatu pa'kaboro'na Puang Matua, temponta bitti', iamo untaranakki', iamo undaranaiki', iamo umpamatoto'ki'. Jadi iake la nareken mintu' keluarga tu pa'kaboro', pa'kamaseanna Puang Matua, kusanga tidak akan mampu juga kita menghitung seberapa besar kasih sayang, kemurahan yang telah memelihara keluarga, sehingga dalam keadaan seperti ini pun kita akan tetap mengingat kumua, namuiraka narampoiki' kamasussan, namuiraka mapa'di'ki', belanna natampeki' te indo' ba'tu nene'. Apa iatu pa'kaboro'na Puang Matua, tu takanassaimo temponta bitti'. Nang ia dukamo to tu la tontong umparakaiki' sola nasang, untaranakki' sola nasang, sia la nakua Puang Matua ma'kada lako mintu' keluarga. La bendan matoto'komi sola nasang, masiang duang bongi. Den duka siulu'ta, ba'tu anggota jemaat, ba'tu padanta ma'rupa tau, untingayoi tu a'gan masussa. Kamu tu la mendadi saruran passakke, kamu tu la mendadi pa'pakilala, kumua, iatongki tingayoi tu a'gan susito, kikanassai tu pa'kaboro'na Puang Matua lako kami sola nasang, supaya kita meyakini sebagaimana berkat Tuhan terjadi pada keluarga Yusuf, menjadi pengingat bagi kita semua kumua, da' tamoro', da' tabitti' penaa, ke narampoiki' a'gan mabanda'. Takilalai tu pa'kaboro'na Puang Matua, sia tapabatta' tu penaanta kumua, inang la napake dukaki' Puang Matua mendadi saruran passakke sia ma'pakilala lako padanta ma'rupa tau. Kiranya kita semua dikuatkan lewat firman yang telah kedengaran bagi kita semua, dan kita teguh dalam iman pengharapan bahwa Tuhan mau memakai kita semua menjadi saluran berkat bagi sesama kita. Amin. Ya, na lan bi'tuna la tanisorong tu penombata lako Puang, maikomi taperangi dolo tu kadanna Puang. Sipatona umba pemala' kasalamaran angku sundunni tu pangallonangku te allo iate. Pelengkap Kidung Jemaat 164, yaitu Katuoangku Tolino. Sole dao mai ayat 1. Tuhan Dimuliakan. Iake kutandai nina tu judul lagu la napenanian PPGT, la kupadolo sitonganna. Dan sebenarnya lagu itu mengingatkan kita, jadi di awal lagu itu berbicara tentang mempertanyakan pertolongan Tuhan, mempertanyakan Tuhan di mana, tapi di bagian akhir, pada akhirnya mengakui bahwa dia mau bersorak-sorai karena pemeliharaan dan penyertaan Tuhan. Dan saya kira itu sejalan dengan perenungan kita malam hari ini. Kita berdoa syafaat. Kembali kami tunduk diri di hadapan-Mu, ya Allah, bahwa sekalipun kami dalam keadaan berduka bersama dengan segenap rumpun keluarga di tempat ini, namun kami diajari sebagai orang percaya untuk tetap bersyukur kepada-Mu. Bersyukur bahwa Engkau telah memberikan kesempatan bagi seorang ibu, seorang nenek yang kami sapa Nenek Elis, untuk pernah hidup di tengah-tengah keluarga, untuk mengasihi, membesarkan, merawat, mencintai keluarga, bahkan mengajarkan nilai-nilai kebaikan di tengah-tengah keluarga, mengajarkan iman percaya kepada Kristus. Maka biarlah itu yang akan terus disyukuri oleh segenap keluarga di tempat ini, bahwa sekalipun secara raga orang tua kami ini telah kembali kepada-Mu, namun kami percaya bahwa kasih sayang, cinta yang Tuhan tanamkan di dalam hati segenap keluarga tidak akan pernah dipisahkan. Itu yang firman-Mu ajarkan kepada kami, bahwa kematian sekalipun tidak akan memisahkan cinta Allah yang telah Tuhan tanamkan di dalam hati setiap anak-anak Tuhan. Engkau mengajari kami semua, ya Allah, untuk terus merawat persekutuan seperti ini, bahwa kami boleh hadir bersama-sama di pelataran duka sebagai bagian dari pekerjaan Roh Kudus-Mu, bahwa kami mau belajar dari Tuhan kami Yesus Kristus yang mengajar kami untuk turut ambil bagian dalam kesusahan, dalam pergumulan sesama kami manusia. Biarlah ini menjadi satu tanda bagi keluarga, menjadi penghiburan bagi keluarga, bahwa sungguh mereka tidak sendirian dalam menjalani masa-masa duka ini. Ada banyak cinta yang mengelilingi mereka lewat anak-anak-Mu, lewat jemaat, lewat semua orang yang boleh Tuhan pakai untuk hadir di pelataran duka ini. Biarlah itu juga boleh menjadi satu penghiburan bagi segenap rumpun keluarga. Lewat firman-Mu yang telah kedengaran kepada kami semua, kiranya kami dikuatkan, diingatkan bahwa Allah kami sendiri telah turut ambil bagian dalam penderitaan kami lewat kehadiran Yesus Kristus ke dalam dunia. Biarlah itu cukup bagi kami untuk menghadapi setiap musim kehidupan kami, terlebih ketika kami harus berhadapan dengan hari-hari yang sulit, hari-hari yang mungkin membuat kami harus menangis, bergumul, bahkan mempertanyakan kasih Tuhan. Kiranya firman-Mu ini, kiranya kisah pengungsian ke Mesir, mengajar kami untuk berbesar hati, bahwa Allah kami sendiri telah mendahului kami melewati semua itu, bahkan mengajar kami untuk mengingat bahwa lewat semua masa sulit kami, Allah menghendaki kami untuk tetap kuat, supaya kami boleh menjadi saluran berkat, mengingatkan satu sama lain bagi sesama kami, terlebih di tengah-tengah jemaat Tuhan. Terima kasih untuk semua anak-anak-Mu yang boleh hadir, untuk kidung penghiburan yang boleh dilantunkan, kiranya itu juga boleh menjadi satu penghiburan bagi segenap keluarga. Juga kami telah menyatakan persembahan yang kami percaya akan berkenan di hadapan Tuhan, menjadi alat kesaksian di tengah-tengah jemaat ketika kami beri dari ketulusan hati kami. Semua anak-anak-Mu yang telah memberi diri dalam pelayanan pada malam hari ini, kami percaya apa pun tugas kami, Tuhan yang akan terus beri kami kekuatan, kesehatan, bahkan sukacita untuk boleh terus memberi diri dalam ladang pelayanan Tuhan. Kami berdoa untuk semua rangkaian acara esok hari, semua rangkaian ibadah jelang pemakaman orang tua kami, almarhumah Nenek Elis. Biarlah Tuhan memberkati semua keluarga, majelis gereja, pemerintah, tokoh adat, bahkan semua anggota masyarakat yang boleh memberi diri dalam pekerjaan di tempat ini. Beri kuat, sehat, biarlah semua boleh dipercakapkan, boleh dibicarakan dengan baik, boleh sehati sepikir. Dan rencana pemakaman orang tua kami terkasih ini boleh berjalan dengan baik dalam tuntunan kasih Tuhan. Secara khusus kami berdoa untuk kekasih kami, Ibu Pendeta Jessica, yang saat ini sementara dalam kelemahan tubuh. Tuhan beri pemulihan bagi Ibu Pendeta, beri kekuatan, kesehatan, supaya boleh kembali dalam pelayanan bersama dengan semua rekan kerja dan jemaat Tuhan. Kami doakan semua rumpun keluarga, anak cucu, dalam kesempatan ini, biarlah masa-masa duka ini boleh semakin mempererat ikatan keluarga di antara mereka. Mereka boleh semakin kuat berpengharapan di dalam doa, di dalam iman mereka kepada Kristus. Dan sekiranya ada dari mereka yang berencana untuk kembali ke tempat tugas setelah semua rangkaian acara selesai, Tuhan memberkati ketika mereka melangkahkan kaki dari rumah ini hingga tiba di tempat tugas, melanjutkan kehidupan karunia Tuhan. Dan biarlah kasih sayang Tuhan yang akan terus mereka yakini, menjagai mereka di mana pun mereka berada. Dan nanti ketika kami kembali ke dalam kehidupan kami masing-masing, yakinkan kami bahwa kasih setia Tuhan jugalah yang akan tetap menjagai kami semua. Terima kami, ya Allah, yang datang membawa segala kerinduan permohonan kami kepada-Mu. Karena kami berdoa melalui Anak-Mu Yesus Kristus, Sang Juru Selamat kami yang hidup, yang telah mengajar kami berdoa Bapa Kami demikian. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Tapopenani tu nenen kombongan 415, Masuling to Mangla Masokan. To matua sia siulu' sola nasang, malemokomi umpatarru'i tu katuoan pa'kamaseanNa Puang, lan kapatonganan kumua, inang la Narondongki' Puang lan mintu' a'gan katuoanta. Tarimai tu passakkeNa Puang. Na Puangmora umpamassakkekomi sia ungkatirinnaikomi. Na Puangmora umparangikomi lindoNa sia ungkaturu-turuikomi. Na Puangmora umpatiroangkomi lindo masokanNa sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Ta tampakki tu ibadanta, maikomi ta tole menani lan mai Puang Yesus sisolanna. La tumengkaki tama tonnoron sara' ma'pentallun, iamotu pewangan natura, la napandu Penatua Matius Lotto, attu dipa'dengan. Ya, kurre sumanga' tu waktu nabenna pemandu acara la umpandu te jona natura uttamanna pembangunan gereja. Na lako kita sola nasang, tatawai. Mandu-mandumi saba' taru-tarunga', saba' taru-tarunga'. Pira? 50. 51. Bani, 301. Penduan, pentallun. Nah, terima kasih. Ya, kita domo. Bani tu 100 dominina, 100 dominina. 100 nina, pissan. Penduan. Pentallun. Ya, terima kasih. Ditole. Ditole. Ya, ditole mate. Ya, ditole mate, besar kapu. Ditole. Bani 100, tu paladan nane ini. 101. Penduan pentallun. Terima kasih ne uni tumi. Ditolio mane jona kone uni tatolio pe. Oh, 100 ne dadi sadialang. 101. Penduan. Pentallun, mata'ka anak. Oh, ditole pako, mata'ka ke ditole-tole bang, ya. Ditole omo sule. Oh, 100 omo no misalnya. Bena Elis. 100. Oh, 200 ne jomai. 201. Penduan, pentallun. Makassa te tangku bilang. Wah, ditole omo. Ditole omo. Oh, 100 dia demi. 100, mamana Tola. Pissan, penduan, pentallun. Oe, nalakai mamana Tola, mela na parallui. Kurre sumanga' mamana Tola. La lakai mateko, bas sorong, lak sorong. La tumengkaki tama tondoro sara' ma'penna'pa, iamatu kada mali', ba'tu isi penaanna keluarga, la naparampoangki torro tomatuanta Bapa'na Predi, lako Bapa'na Predi di Nattu. Inde to dipamamma' diong sane kandaurena. Inde to dipandan banu'na. Inde to matindo diong gorang bulawanna. Apa dolo jomai kukua salama' lako kita sola nasang, la mekatabe'na' lako to dipomatoa induk, lako to dipobanu karurungan, siman lako to diposokkong bayu lan te lepongan tondok. Tabe' lako tingayo mala'bi'na to sitaranak aluk mellao langi', losson di Batara mendemme' di kapadanganna. Inde to tang mekata'ka', tang mekabo'yo', lu saulu rekke, umpatale alukna Puang ri Matua. Digente' ibu bapak pendeta, na mintu' staf majelis. Tabe' duka lako te pebosena lembang, tokkonna te pangleon, lako to ma'parenta, na mintu' sisola sangayokana, lalanna te tondok la bu'tunna jomai pira-pira ba'bana lembang. Siman lako panito ma'paran-paran, to langngan dipekutanai, to inde' dipa'paelei. Ke denni to dakada tipaturan-turan mentama lepongan tondok, naparokkoi ia kada, natibalik sule sangindo' sangambe' tungka sanganna. Tabe' lako to digente' simbolong manik, to malute disa'bu', torroan indo' tungka sanganna. Sia tabe' duka lako mintu' kupodolo dadinna, lako sitonda dadingku, na mintu' kuposiulu'na sola nasang. Kukua ma'kada, mintu' komi kupekatabe'i, silele komi kupessimanni, tae' komi kupasalian darinding kupaleko'na manangnga banua. Nakua inde to balu sola mintu' le' to barra'na, sia taruk bulayanna mintu' sola mimi' kandaurena. Dengki mani tu tang sipoinan inanta, na kita bangmora umpasipatu tana'i. Belanna to manarang komi kamu ma'pasipatu tana', to malute komi kamu ma'pasidundu katonan, belanna tang kitungkanan, tang kiangga'i, sangadinna belanna naluangkan inde kamasussan. Dengki mani tu tang naduppa petawa mammi', tang nadete' lindo mabalele. Kikua, tontong bangka ussoronganni lako olona Puang Matua. Tomatuangku siulu' sola nasang lan te tiro manda, iate pengkarangan pirang-pirang attu yang lalu dikarang dadi belanna kamissaran pa'inaanta, kamissaran pa'tangngaranta. Belanna kamumo te tu digente' to maluangan batu ba'tengmi, to masindun pa'tangngarammi. Jadi, siulu'ku sola nasang, kikua dengki mani tu tang nalambi' ba'tu uai lassu, ba'tu tadoan sappa, na kita bangmora umpasipatu tana'i. Den naupa' ke dako' anta sule-sule tang titodo lentek, la rampoki' lako to osokan banuanta tang tiossokan butu. Na Puang tontong ussaladangki', na Puang Penaa Masallo' tontong urriatannungki' lan mintu' sulapa' allo katuoanta. Tomatuangku siulu' sola nasang, kamumo tu digente' to manarang umpoya kumman ussangkala kutu manuk. Jadi, la kutampakki kadangku kukua, den mani inde kadangku kusala dandan, sulena' mangnga kukumba, inde'na' ma'tanda tinarang, kumua den naupa' na Puang tontong umpassakki sola nasang. Sebenarnya la kupakalando-lando papa, ma'bisik te tetanggaku do mai Lempo, nakua pasattu-sattu bangi papa'na Predi saba' la suleki' langngan Lempo. Jadi tomatuangku siulu' sola nasang, ta'mo kupemalambe'i, padamo to kurre sumanga' salian jomai inde kamarintinan lan te lu ba'ba umbone-bone, kupasule lako pemandu acara. Batang kaleta, iatu lan passambayangki, iamotu anakta Indri. Iyo, iatu anakta Indri lan passambayangki dako' ke sakka' sadiami tu burana adang jo tingayo tama sola nasangki. Padamo to, kurre sumanga', salama' bongi. Pandi-pandi Neo, pandi tu balon. Inang kamu. Ungku